nomuni luvu me drodro Yalo Tabu. Mo ni tarai au. Io, haleluya. Haleluya. Au vakila Jisu ni sa veisau. Niu tu cake ena nomuni sera. Na nomuni luvu me drodro Yalo Tabu. Mo ni tarai au, Jisu ni sa veisau. Mai luvu tale. Haleluya. Luvu tale. O, Yalo Tabu, veivuke au. Haleluya. Haleluya. Yalo Tabu ni veivuke au mai. O, karamava ni yaloqu Turaga, meu sinai, luvu tale me drodroi au mai. O, fresh anointing. O, fresh anointing. Hallelujah. Holy Spirit, breathe on me. For we need a new empowering in our lives to be used, Lord, for you. Oh, mai luvu tale. Oh, hallelujah. Vakacaca na ligamu, vakarokorokotaka na Kalou. Io, hallelujah. Na sureti Sister Deborah Qalo Laqai. Sister Deborah, vei ga na vanua tiko kina, ke rawa ga ni gole cake mai. Da na veimasulaki Sister Deborah tiko. Gole tiko vakavuli e Niusiladi. Ena mataka ni. Haleluya. Vanua ga tu cake kina, cavuta mada ga dua na nomu vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami vakarokoroko vei kemuni ena mataka edaidai. Na Kalou ni veiyasana kece ga. Na Kalou ni veika uasivi kece ga. Na Kalou Turaga, e sega ni dua e kila na nomuni tekitekivu. E sega tale ga ni dua e kila na nomuni cavacava. Na Kalou, keimami rai tiko vei kemuni, baleta ni mai vei kemuni Turaga e taka mai kina na neimami bula ena mataka edaidai. O kemuni ni vakasucuma vei keimami na bula ena mataka nikua. Kaya o Tevita, au na ta cake tiko ga kina ulunivanua, baleta ni sa taka tiko mai kina na neimami vurevure ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ko ni vakatara me keimami tu kina na mataka nikua. Keimami sa vakarokoroko tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, keimami mai nanuma na bula nei Sister Deborah ena mataka nikua. Nona ilakolako vakavuli e Niusiladi. Turaga, ni kaya na nomuni vosa, Jeremaia na kena wase e 29, na tikina e 11. Matata vei keimami Turaga na mataka nikua, baleta ni mataka ni sa kila oti tu na vinaka me baleti keimami. E keimami sa tataunaka ga na bula ni gone yalewa oqo vei kemuni ena mataka nikua, mo ni sa maroroi koya tiko. Na yaloka ni matamuni Jiova me sa wanonova tiko na nona veitosoyaki kei na ituvatuva kece me baleta na nona bula, nona vuvale, nona cakacaka, nona vuli, ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni cavuta o Eka na dina oqo, na mataniwai nei koya sa dau vakaraici au tiko. Nikua na Kalou, keimami sa masulaka na gone oqo. Na yaloka ni matamuni Jiova me sa wanonova tiko na nona veilakoyaki, nona vuli ena mataka edaidai na neimami Kalou. Vinaka vakalevu tale ga na bula nei Sister Lanieta Sokodua ena mataka edaidai. Ena vuku ni tauvimate mai vale. O kemuni Turaga Jisu e sega ni veisau. Na Kalou ni veiyasana kece ga. Kalou na Yalo Tabu ni tiko i ke, ni tiko tale ga vata kei koya mai Delainavesi. Ena mataka edaidai keimami sa vakarota ga na mate me siro ena kaukauwa ga ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na yaca oqo se sega ni veisau vakadua. O Kion mai Lautoka, keimami sa masulaka tale ga vei kemuni ena mataka nikua na Kalou ni takoso. Ena mataka nikua na nomuni sala vu ni cecere ga vakalou. Ko na Jisu vata ga ko rau vakatusa o Pita vata kei Joni ena Cakacaka na kena wase 4. E se sega ni veisau, e kaya na Iperiu 13:8. E se koya koya tiko ga na siga ya, nikua kei na siga tale ga ni mataka. Ni qai takoso ena nomuni sala vu ni cecere ga vakalou, me ra vakadinadinataka ni o kemuni Turaga Jisu, o ni se vu tiko ga ni veivakabulai ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Ira na luvemuni Turaga ra wavu tu ena nomuni serau. Ni kila ga na italanoa ni nodra bula na neimami Kalou. Keimami sega ni veikilaitaka. Ia keimami sa masu ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu kei na kaukauwa ni nomuni vosa Turaga, na vunautaki ena siga levu edaidai. Turaga, era na vakamamautaki kina, ena saumi kina na nodra vakatataro mai vua nomuni tamata. Turaga, me nomuni ga kina na vakarokoroko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na ivotamata ni soqosoqo lotu oqo. Na vanua e tu kina ena mataka nikua, kei Radini, ni ko ni na takoso, veimaroroi tiko na nodrau bula ena mataka nikua. Na isoqosoqo lotu, na iwasewase e 22, na veiliutaki, ni qai takoso tiko ga na nomuni sala vu ni ga vakalou. Ni veisotavi, ni veivakarautaki, ni veivakacegui, ni sauma tale ga na vakatataro ena mataka vinaka edaidai. Na vanua o Viti kei na kena veiliutaki, na veivanua tale eso ena mataka nikua, na yasana e 14, ni takoso tiko ga na neimami Kalou, me ra vakadinadinataki kemuni tiko. Koya cavuta na Cakacaka na kena wase 4, tikina e 23. Nodra masu na tamata vakabauta, Turaga, me ra raica na veivakurabuitaki ka vakabauti kemuni tiko Turaga Jisu, ena gauna sara ga keimami tiko kina ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga ira kaulotu ena veiyasai Viti kei vuravura. Ni ko ni na talevi ira tale ga ena mataka nikua. Veivanua duidui ena vunautaki kina na nomuni vosa. Turaga, ni na ravu vakabukawaqa. Turaga, me vakila na vanua o Viti kei na veiyasai vuravura ni se kaukauwa tiko ga na nomuni vosa ena mataka edaidai. Ira na luveniyali, ira na yada, ira na curu tu e valenibula kei na valeniveivesu, me ra sa votai tale tiko ga Turaga ena mataka edaidai mai vei kemuni, me vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na soli na tauri vei keimami ena mataka nikua. Veiliga taucoko sara na dodo ena mataka edaidai. Keimami sa masu ni ko ni na vakalougatataki ira ena kena vakatetei tiko na nomuni kosipeli kei na nomuni cakacaka ena gauna oqo na neimami Kalou. Vei ira tale ga era sarasara tiko mai ena mataka edaidai, Turaga, ni qai talevi ira ga na veivanua duidui era vakarorogo tu mai kina ena mataka nikua. Me ra vakadinadinataka sara ni o kemuni Turaga Jisu, sega wale ga ni o ni veivakabulai, o kemuni dau veivakurabuitaki tale ga ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na lotu vinaka oqo. Ni cava na veika taucoko ena mataka nikua, me na vakalesuya na rokovi, na cecere, na dokai me nomuni tiko ga. Jisu na neimami iVakabula dina duadua. Emeni. Kerea meda taura tale na noda idabedabe. Kalou vinaka na Kalou eda qarava, se vavi. Kuretaka mada ga na liga ka toqara e yasamu. Tukuna vei koya, marau ni raici iko. Haleluya. Ni mai vakacagau e dua na macawa. Haleluya. Haleluya. Sega ni veisautaka na nona yalodina na Kalou. Haleluya. Veisau na draki. Eda moce, na kena bogi, eda yadra dua na siga. Sega ni veisautaka na cava, na nona veiwanonovi tu na Kalou ena veisiga kece ga. Haleluya. Haleluya. Ya na Kalou eda qarava, se vavei. Dua mada na nomudou vakasausau vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Haleluya. Ena vuku ni noda italatala qase ni valenilotu vinaka e Calvary Temple, toro na gauna oqo mo kidavaki keda vakadudua. Na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Na wasewase e 22 ni cavutu mai kina. Tekivu mai Nausori sara me yacova e Lamitauni, ni sa kidavaki. Ena yaca i uasivi, ena yaca e kaukauwa. Na yaca se bera vakadua ni veisau, ena yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na gole mai. Vinaka vakalevu na noda vosota tiko. Na noda veiqaravi ena siga ni Turaga edaidai. Vei kemuni tale ga na neimami vulagi, kevaka iko se qai tiko tale ga vakadua ena lotu vakaviti na veimama ni 10, kakua ni rere, kakua ni madua. Keimami gadreva tale ga me keimami kidavaki kemuni. Dua beka vei keda. Tabarua i cake. Praise the Lord. Vakabauta e sega. Emeni. Haleluya. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai na live stream i Viti, taudaku tale ga kei Viti, ke ni sema tiko mai, se o cakacaka tiko, se o vuli tiko, se o tiko ga i vale, keimami sa kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na sema mai. Mo ni kalougata ka qaqa tiko ena vanua ni nomuni veiqaravi. E Kalou vinaka na Kalou e qarava. Se vavei. Haleluya. Da vakavinavinaka ni mai vakacagau na veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Ia na Kalou vata ga e sega ni veisautaka, ena veiliutaki tale tiko ena loma ni macawa oqo. Emeni. E vakasausautaka tale na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na gole mai, vinaka vakalevu na vosota mai. Me na vakalougatataki keda na Turaga. Na sureta na italatala qase Wate me na veivakananumi vei keda na veika meda kila vakaisoqosoqo lotu. Amen. Praise the Lord. Amen. Toro tiko ga vei keda na soli. Ni sa vakavinavinakataki na lewe ni lotu ena vuku ni nomuni soli. Ia, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Ia, na yakavi nikua ga na noda lotu. Ia, ena 5 na kaloko ena yakavi. Praise the Lord. Ia, ena 5 na kaloko ena yakavi, ena tomani tale tiko na noda lotu. Ka sega ni dua na vanua o gole kina, rawa ni mai veitomani, ia, na lotu ena yakavi ni siga edaidai. Na macawa ga sa tu mai matada, ia, na noda lotu masumasu, noda Zoom, ia, na tekivu tale tiko ni mataka me yacova sara tiko na siga Vakaraubuka, mai na 5 na kaloko ena mataka lailai ki na 6, ia, sa tiko kina na noda veiwasewase, eda na vakaitavi tiko na Zoom, ia, ena veisiga taucoko. Ni lako tiko ga na Zoom ena siga o na Zoom tiko kina, ia tale ga na siga sa lesi mo na lolo tale tiko ga kina vakaiwasewase. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ia, ena vakacau tale tiko ga ena siga ni mataka. Noda Bible study ga ia ena siga Tusiti, ena kena gauna ga ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Sa nuitaka ni da na sasaga, ia, meda na tiko ena noda Bible study, ia, ena Tusiti ga oqo. Kei na siga Lotulevu, ia, na noda lotu vakaiwasewase, na kena vanua, na kena gauna, ia, sa tiko qori na bulletin, ia, sa kerei meda na sasaga, meda na tiko ena noda lotu vakaiwasewase, ia, ena siga Lotulevu tale ga oqo. Tabana ga ni Home Builders, ya na nomudou sota, ya ena siga Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 na kaloko, ena vakayacori tiko mai na greenhouse, ya i Suva, kila na kena matata sa veipasitaki tiko yani vei kemuni, ya mo ni na tiko kina, ena veisureti vei kemuni na couples night, ya ena vakayacori tiko na tabana ni Home Builders, ya nomuni sota ena siga Vakaraubuka oqo. Vei kemuni ga na tabagone kei na teens, ya nomuni sota ena siga Vakarauwai ena 4 na kaloko ena yakavi. Praise the Lord. Vakananumi tale tiko ga ya na Palm Sunday, ya vei kemuni na gone lalai, ya na nomuni vakatovotovo, ya ena siga Vakarauwai tale ga oqo, mai na 10 ki na 12 na kaloko, ya ena mataka lailai. Ya na nomuni practice na gone taucoko ena vuku ni Palm Sunday sa tu qo i matada, ya mo ni mai sota i valenilotu, ya ena 10 na mataka kei na 12. Na macawa ga mai qo, ya na noda lotu ga ena 9 na mataka kei na lotu ena 10. Muri e tarava na noda Ministry Sunday, ya ena macawa mai qo, ya ena vakayacori tale tiko ga i ke vei keda. Praise the Lord. Na kena ikuri tiko ga, vakananumi tiko ga vei keda, ya na noda capital pledge, ya na noda soli levu ena vuku ni tara ni headquarters. Sa vakananumi tiko ga vei keda, kevaka sa tiko qori, rere ni volavola, rawa ni solia, risitaki, me baleta na noda soli levu sa tiko e matada. Praise the Lord. Hallelujah. Ya na veivuke kina vei keda na Kalou, ya da na sasaga, me da na veitokoni ena sasaga vinaka oqo. Ya ena siga macawa tale ga mai qo, ya na itukutuku ga vei kemuni kece ga na mens, ni sa vakavinavinakataki tiko na mens ena vuku ni cakacaka ni car park sa tomani tiko ena veivakarawai. Ya vei keda ga na mens, vakananumi tiko ga vei keda na siga Lotulevu, ni oti tiko ga na noda soqoni veiwasewase, ya sa na mai tekivu tiko na noda keba, ya me da na march in mai, me da na mai keba na siga Vakaraubuka, yadra cake ga mai na mataka, lako ga o ira na lai cakacaka na veivanua eso ga i Suva oqo era cakacaka tiko kina. Vei keda na sega ni cakacaka, eda na mai tomana na veiqaravi, na kena mai sagai me mai vakacavari na noda car park i muri. Praise the Lord. Ya, ni suka ga mo kemuni na lai cakacaka na mataka lailai, ni vakusakusa sara mai valenilotu, kua ni lako i vale, mai tomani tale na cakacaka, na qai oti sara tiko na 9 na bogi. Hallelujah. Praise the Lord. Ya, na kua ni leqataka na ka tale dou caka, na kana, na gunu ti se cava. Qo da sota tiko vaka-mens. Hallelujah. Quru bisikete ga se momaki tapioke. Hallelujah. E, na Kalou vinaka, na Kalou da qarava. Siga Vakarauwai ga, oti ga na cakacaka sa da na veisukayaki tale. E, Kalou vinaka, na Kalou da qarava. Ya vei keda na turaga, siga Lotulevu oqo, me da tiko vata e valenilotu ya ni sa oti ga na noda soqoni wasewase, da march in sara mai ena vuku ni cakacaka sa tu me da na qarava. Vakavinavinakataka tiko ga vei kemuni na WM. Praise the Lord. Nomuni bose sa mai vakacavari na noa kei na soli ni solia. Ni sa vakavinavinakataki sara tiko kina na lewe ni marama taucoko, soqosoqo ni marama taucoko. Nomuni dodoliga, nomuni soli ka. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni tiko na Turaga ena vuku ni veiqaravi vinaka ni sa veiqaravi tiko kina ena siga nidai. E, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Da rawa ni vakasausauta mada ga na Kalou. Solia mada ga dua na vakasausau vua na Kalou. Vakasausauti koya na nona vinaka. Vakasausautaka na nona cecere. Hallelujah. Noda rau dabe tu na siga edaidai na Kalou ga. Na rairai vinaka tiko oqori na Kalou ga. Sega ni rairai vinaka ena vuku ni veika o volia mai vei Tapus, vei, sega. O na bena ni ulu oqori, sega, ko qori si vakarairai vinaka tiko. Na rairai vinaka tiko oqori na Kalou. Baleta ni a buli iko, guci koya. Hallelujah. E na ka daru totoka kina mataka ni siga nidai. Sega na vuku ni veika daru suluma mai, na veika daru benai cake qo, na daru tavi vaqo, sega. Na totoka, na irairai vinaka, na iserau oqori me baleta sara ga na Karisito e lomamu. Na vu ni nomu vinaka tu na siga. Hallelujah. Na vanua mada ga dabe tiko, dala mada ga na tali sere oqo. Hallelujah. Yalo Tabu, vuniniva. Haleluya. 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 Taura nomu iVola Tabu ena mataka ni siga edaidai. Vorotaka na yalomu. Na vakavinaka ni bulabula vinaka na qase ni lotu, na italatala, Waisake Radekideke, na gole cake tiko mai. Na gusu ni Kalou vei keda ena mataka nikua. Praise the Lord. Haleluya. Da kida vei koya na gole cake tiko mai. Domo ni Kalou ena mataka ni siga. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka talei ni da kune tiko na nona vale na mataka nikua. So na vanua, so na bula era sa kacivi, so era curu valenibula ena vuku ni mate. Vei kedaru na mataka saka nikua, ka talei daru kune tiko na nona vale, daru mai vakavinavinakataki koya. Emeni. Praise the Lord. Taura na gauna vinaka oqo ena vukuna saka na turaga na italatala, kei na soli tu na itutu tabu oqo ena bula ni veivakabauti vei au, meu tu cake meu veiwasei vakalekaleka saka ena vosa ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Emeni. Ni vica na macawa sa oti era tu cake kina na talai ni Kalou, era veiwasei tiko kina na ulutaga oqo, e Yalo Tabu encourage, e Yalo Tabu e dau veivakayaloqaqataki. Loma ni vula kece oqo ena da taura kece tiko mai kina na ulutaga levu oqo me vukei ga kina na nodaru veiqaravi ena mataka saka nikua. Emeni. Na Yalo Tabu e solia vei iko na yaloqaqa ni veiqaravi. E solia vei iko, solia vei au na yalo ni dei kei na yalo doudou. Praise the Lord. Da raica na karua ni Timoci 1:7, cavuta tiko kina na vosa ni Kalou, ni sa sega ni solia vei keda na Kalou na yalo ni rere. Na yalo kaukauwa ga e lako mai vua na Yalo Tabu, na yalo loloma, solia mai na Yalo Tabu, kei na yalomatua, vuku kei na bula vakararau, veivakasucumi ga na Yalo Tabu. Praise the Lord. Emeni. Me vukei kedaru na Kalou ena mataka vinaka nikua. Na yalo ni lewai koya vinaka, se yalomatua, e rawa kece ga mai vua na Yalo Tabu. Solia tiko vei iko na kaukauwa kei na qaqa me daru veiqaravi ena yalo cecere, na yalo e vinaka sara ena mataka vinaka nikua. E kila o Paula ni gadreva tu o Timoci na veivakayaloqaqataki. E kila tu o Paula. Tu vakavesu tu, lako mai nona ivola, nona ivola, vakananumi Timoci tiko ni sotava tiko na dredre na soqosoqo lotu. Qai tukuna o koya, na vakavuvuli vakailasu sa tiko me curu tiko mai vakamalua e loma ni soqosoqo lotu. So na itovo ni bula. Praise the Lord. Sa tiko me lako tiko mai vakamalua. Na ivakavuvuli lasu kei na vakacacani sa sega ni ciqoma rawa tiko o Timoci. Sa qai kila tiko o Paula. Sa qai vuku ni rogorogo, sa qai mai vola kina o Paula. Qai tukuna o koya, Timoci, taqomaka ga na dina. Timoci, vosota na dredre. Timoci, vakayacora ga na inaki ni Kalou. Sega tale ni dua na ka. Praise the Lord. Emeni. Taqomaka na dina. Maroroya na dina. Vosota na veika dredre. Vakayacora ga na inaki ni Kalou. Vei kedaru ena mataka nikua, so na gauna na tarai keda mai so na draki ni bula vaqo. Praise the Lord. Sa kila tu o Paula ni sa voleka tu ni oti nona veiqaravi, nona cakacaka. Sa voleka sara tiko mai mate. E volavola tiko ka vakayaloqaqataki Paula vei Timoci tiko na dauvunau gone oqo me yalodei, me kakua ni yavalati vakarawarawa, mo tudei tiko ena veigauna taucoko ena mataka vinaka nikua. Me vukei keda kina na soqosoqo lotu ena mataka vinaka. So na gauna, noda veiqaravi ena mataka vinaka nikua, e dau yaco mai vei keda na yalo ni rere, na yalo ni datuvu, sorosoro rawarawa, vosa kudrukudru, sa dau via viritaka sara ga na veiqaravi. Au kila ni sega ni yaco tiko na soqosoqo lotu oqo. Praise the Lord. So na gauna ni oti na dredre sa qai mai tu na taqaya. Ni sa oti na taqaya, sa qai laurai na veilecayaki kei na vakaciriloma ni nomu bula. Mataka vinaka nikua, mataka vinaka meda dikevi keda ga na noda veiqaravi. Praise the Lord. E vakarautaka tu, e vakaraitaki tu ke na bula ni lala. Mamaca na bula vakayalo, bula sa yawa mai vua na Kalou. Daru gadreva vakalevu na Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Na ilakolako oqo daru gadreva vakalevu na Yalo Tabu me vukei kedaru, me dusimaka ni daru sala, me daru marautaka kina na veiqaravi. Na noda lesoni e tiko ga mai na Vola Tabu kilai levu. Au na sega ni wilika vei keda na mataka vinaka nikua. Josua wase 1, 6 kei na 10. E vica na dina lelevu au na via tomika, au na via wasei me vukei wale ga ni daru bula. Praise the Lord. Emeni. Ni da raica na bula nei Josua, e susugi tuberi cake mai o Josua mai na vanua oqo o Ijipita. Eda kila kece na kena bibi ni vakavulici ka teivaki na vosa ni Kalou kei na nona bula mai vei rau na itubutubu. Emeni. Praise the Lord. Dina ga era tiko vakavulagi mai Ijipita, vesuki tu nodra galala, na bula galala. E tiko na inuinui. E tiko na inuinui. Jiova na Kalou levu. Daru qarava tiko ena mataka nikua. Vakacava iko na tama, na tina, na bula mai vale? Na veituberi cava o cakava tiko vei ira na gone? Na veisusu cava iko cakava tiko mai vale? Kena teivaki tiko na vosa ni Kalou me ra bula qaqa kina na isolisoli. Nikua sa dua na ka na leqa sa lako curuma tu o Viti. Raici ira na luveda era sa tu qo e gaunisala, sa ra cakacaka na matanitu kei na vei NGOs me ra walia na leqa. Na matanitu na gauna qo sa rai tale mai loma ni valenilotu. Sa rai mai na soqosoqo lotu. O iko vata kei au e tu ga vei kedaru na bula me ra vakasusugi cake kina o ira na isolisoli qori me ra vinaka ena veisiga ni mataka. Emeni. Susugi kei na tarai cake tiko mai o Josua na nona bula. Sa raica tu o Josua na veivakabulutaki mai Ijipita. Raica koya na tini na mata lelevu e tarai ira. Eda kila vinaka na italanoa mai Ijipita. A sa vosa vei Mosese, kaya vei keda na Lako Yani 33, tiko dua. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ni rau sa veiraimata, me vaka na nodrau veivosaki na tamata kei na wekana, a sa lesu ko koya ki na nona itikotiko, ia na nona dauveivuke ko Josua na luve i Nuni, sa sega ni lako tani mai ki na vale tabu. Praise the Lord. Qo e dua na cauravou e dau digitaka tiko koya me dau tiko ena vale tabu, me tiko na nona serau na Kalou, ena nona loma ni bai, ena veisiga sasaga ka dodomo kina vakalevu na yalona ena veisiga. Qo na bula i Josua. E dua na vanua meda dau kune kina keda tamata lotu, meda tiko ga ena nona iserau, meda tiko ga ena loma ni bai ena mataka vinaka nikua. Ena sotavi kina na nomu vakatataro, ena sotavi kina, wali kina na nomu leqa. Na veika kece o saga na nomu bula, e tiko ga na nona loma ni bai na Kalou ena mataka vinaka nikua. Me daru guta vakalevu, me daru tiko ena nona iserau. Qo e dua na bula, dua na cauravou. Sa raica tiko koya me sa dau tikotiko ga ena nona iserau. E vakaraitaka o Josua e dua na yalodina titobu ni na kaukauwa ni Kalou, ka dau vakayagataka vakawasoma me dau tiko ena nona iserau na Kalou. Kaya vei keda na Same 27:4, e dua ga na ka au sa gadreva vei Jiova, qori meu sagata tiko, meu tiko ga na vale i Jiova kece ga ena noqu bula, meu vakaraica na nona lagilagi na Kalou levu qo. Praise the Lord. Qo e dua na tui. Tu vua na ka kece na vuravura oqo. E vakarautaki na kena, e yadravi, tu nona mataivalu, na siliva, na koula, na ka kece e tu vua. Sega ni vakararavi kei au, kaya. Sega ni vakararavi na ka sa rawata, sega. E digitaka na tivetani tiko me dau tikotiko ga ena nona iserau na Kalou. Nona vale me dau vatorotoro ga tiko ga na Kalou levu oqo. Vakacava kedaru na mataka nikua? Vakacava na nodaru bula, o iko, o yau, na isoqosoqo lotu? Dua na vinaka, dua na vanua vinaka me daru kune kina na vale i Jiova, me daru vatorotoro ga tiko. Qarauna vinaka na tamata drau dau veitokani vata ena mataka vinaka nikua. Emeni. Praise the Lord. Dau rovita se veitokoni vata era turaga, marama, ena vukea na nomu bula vakayalo. Au kaya tale, qarauna na turaga, marama, o dau veitokoni vata ena mataka vinaka nikua. Kevaka o kila ni kauta mai na leqa ena nomu bula vakayalo, dau tu na turaga na italatala qase ke, sa gauna mo sa unfriend mai vakamalua. Ko Jiova Levi, ke sega na vakaleqa na nomu bula vakayalo. Emeni. E so na gauna era kauta mai so na italanoa vei iko. Au vosa tu ga vei keda na isoqosoqo lotu ena mataka nikua. So na gauna e so na italanoa ena kau mai vei iko. So na italanoa ni turaga, so na marama, na matavuvale. Cava daru dau cakava na gauna vaya? Se daru sova tale kina na benisini kei na karisini me qai kama ga vakalevu. Sa lako sara na tax, sa lako sara na veitukuni. Ka qo e dua na ka e lako curuma tiko. Kevaka e dua na ka me daru saga ena mataka nikua, tukuna vaka mai daru masulaki koya. Sa oti na masu, tu cake, drau lai sikovi koya sara. Me vukei kedaru na Kalou ena mataka vinaka nikua. Ni gauna ni lako mai dua na itukutuku vaya, kacivi koya me drau masulaka na bula ya, ni turaga ya, na matavuvale ya. Oti ya drau veitauriliga, drau sikovi koya sara ena mataka vinaka nikua. Emeni. Me vakayaloqaqataka dua na bula, tubera cake dua na bula, vakadeitaki koya ena vosa ni Kalou, me bula qaqa ena mata ni Kalou ena mataka vinaka nikua. E dua na tamata sa tiko vua na Yalo ni Kalou. Ni da raica na tiko mai na Lekutu. Qo na talo tiko ga na baleti Josua. Praise the Lord. Sa tiko vua na Yalo i Jiova. Dua na veiqaravi levu sa kauta tu mai o Mosese. Sa kila o Mosese, sa dreka, sa bibi na icolacola. Sa voleka tiko ni sa mai kacivi. Sa qai kacivi na Kalou qo, Turaga, solia mada ga mai vei au e dua me vukei au na veiqaravi qo. Dua ga, sega ni rua, e dua. Qai rai tu mai na Kalou qo, qai raici Josua, qai tukuna vei Mosese, kauti Josua mai na luve i Nuni, sa tiko vua na Yalo i Jiova. Praise the Lord. Me rai mai na Kalou, me raici keda na soqosoqo lotu na mataka vinaka. E tiko vei iko na Yalo i Jiova. Me daru veiqaravi, me daru bolea na veika levu. Na inaki ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Sa tu vua na Yalo i Jiova. Kauti koya mai, tabaka na ligana. Veilesa na bete ena mata ni soqosoqo ni yavusa oqo, na matanitu oqo o Isireli. Solia vua na veiqaravi. Sa tekivu solia yani vakamalua na veiqaravi. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena mataka nikua. Eda gadreva vakalevu na Yalo Tabu. Eda gadreva vakalevu na Yalo Tabu. Emeni. Praise the Lord. Ena mataka vinaka nikua. Sa mai mate o Mosese na italatala. Era sa keba na Isireli ena tokalau ni uciwai e Joritani. Mai na bote ni uciwai e Joritani sa mai tekivu kina na nona ministry o Josua. E tekivu sara ga i kea na ministry. Na uciwai o Joritani. Rawa vakacava me tekivu kina e dua na ka, dua na ministry ke? Rawa vakacava me tekivu e dua na veiqaravi ke? Qo na vanua e dau luvu wasoma. Sega ni dua na ka na rawa i keri. Na rai ni tamata kei na rai vakavuravura ena tukuna tu ga na sega. Praise the Lord. Na rai ni tamata kei na rai vakavuravura ena tukuna tu ga e sega. So na gauna na Kalou e dau biuti keda e so na vanua lolovira e beci ena nomu veiqaravi. Praise the Lord. Au kaya so na gauna Na Kalou e dau biuti iko e so na vanua ni lolovira, beci ni vanua ni veiqaravi. Kua ni yalolailai kina. Praise the Lord. Vakadeitaki iko. Na Kalou e dau vakayacora, e dau vakayagataka na ka beci me nomu tubu vakayalo ena mataka nikua. E dau vakayagataka na ka beci nomu tubu vakayalo kei na tubu vakayago. Another level of promotion. E vukei keda na Kalou ena mataka vinaka nikua. Tolu ga na dina au na via wasea ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Tolu ga na dina. Au vakabauta na veivuke sara vakalevu vei keda na mataka vinaka. Matai sa koya, dou waraki Jiova me vosa vei iko ena mataka vinaka nikua. Dou wawa, waraka me vosa vei iko Jiova. Se bera o cavukalou kei na veiqaravi. Emeni. Praise the Lord. Dou waraka me vosa vei iko na Kalou ena mataka vinaka nikua. Ena nomu veiqaravi se nomu cakacaka vua na Kalou, ena matata kina na nomu veiqaravi. Praise the Lord. Ena matata na nomu cakacaka, o na marautaka na nomu veiqaravi, o na yavutaka tu ena loloma kei na bula e kauwai. Praise the Lord. Emeni. Ni da raica e so na bula ni tamata qaqa ena Vola Tabu. Ni da raica na bula i Eparama. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, ni sa rogoca na kaci ni Kalou, sa biuti Uri kina ko koya, ni kila na Kalou e qarava. Praise the Lord. Emeni. Eparama, ni sa rogoca na nona kaci na Kalou, e biuti Uri kina, e kila na Kalou e qarava ena mataka vinaka nikua. Haleluya. Ni da raica na bula i Mosese, ni rogoca na kaci ni Kalou, e ka wale vua ko Ijipita kei na iyau, e kila na Kalou e qarava. Haleluya. Ni da raica na bula i Jope, e wawa ena nona gauna ni rarawa. Duidui na draki ni bula e lako curumi. Era kila tu o ira na cava na bula ni wawa me vosa vei ira na Kalou ena mataka vinaka nikua. Soqosoqo lotu edaidai. So vei keda sa rawata na vuli torocake, na vuku e rawati, sa toro i cakacaka. Emeni. So na sa lotu balavu, nomu itutu ena soqosoqo lotu. Mo dau vulica na bula ni wawa ena mataka vinaka nikua. Mo vulica na bula ni wawa me vosa vei iko na Kalou, qai cavukalawa kei na veiqaravi. Praise the Lord. Ni da raica na bula i Josua, e dau kune o koya na serau ni Kalou. Sa vakasinaiti ena Yalo Tabu. Sa cakava tiko na cakacaka. Na kena bibi, nona waraka na Kalou me vosa vua. Tukuna o Josua, na itavi qori, itavi bibi. Vosa na Kalou, vakadeitaki koya, mo kaukauwa ka qaqa ena mataka vinaka nikua. Kaya vei keda na Aisea 40:31, ia ko ira sa waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale, era na cabe cake me vaka na vatabana vakaikeli, era na cici ka sega ni oca, era lako tu ka sega ni malumalumu. Ni daru bula, me daru wawa ena mata ni Kalou. Daru gadreva vakalevu, sa vinaka na vuli, sa vinaka na ka kece. Vulica na bula mo dau waraka na Kalou ena veisiga. Me vosa vei iko, vakadeitaki iko, qai cavukalawa ki na veiqaravi. Emeni. Ena mataka vinaka nikua, kena ikarua ni dina, mo vakabauta. Mo vakabauta kina, mo cakava. Ni da raica na tiki ni Vola Tabu da lesoni mai kina, na 7 kei na 8, vakarua e cavuti tiko kina, vakabauta, mo cakava. A vakaraitaka o Josua na nona vakabauta na Kalou, na nona taura na bolebole oqo me liutaka na matanitu o Isireli. Emeni. E vakaraitaka o Josua na nona vakabauta na Kalou me taura tu e dua na bolebole e 2 na milioni vakacaca. mai na bati ni uciwai Joritani, me sa tekivu kina na nona veiqaravi. E vakabauta o koya? Io, e vakabauta. E cakava? Io, e cakava. Qai veivuke na Kalou ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Me ra takosova na uciwai Joritani, ni da bulataka na ivalavala vaKarisito, e dodonu me lako tani se biu laivi na gagadre ca ni bula oqori. Ni da sa varau takoso tiko, vosa o koya, tukuna o koya, ni mataka, ni vakasavasavataki kemuni. Da kila vinaka na italanoa oqo. Se bera na takoso, ni vakasavasavataki kemuni, mataka ni na raica kina na cakacaka mana ena cakava na Kalou. Praise the Lord. Emeni. Ni da mai bulataka na ivalavala vaKarisito, e dodonu me da lako tani se biuta laivi na noda dui bula makawa, na gagadre ca, na tovo vakasisila, ena mataka vinaka nikua. Ni da raica na bula i Josua kei ira Isireli, era gadreva na vakabauta yaloqaqa ni da bulataka na bula vou kei na bula savasava. Emeni. Vakabauta ni vukei keda na Kalou na noda bula ni veiqaravi. Ni da raica na bula i Eparama, na Vakatekivu 22:2, e kila na nona vakabauta kei na talairawarawa e vakaraitaka ena nona tu vakarau me cabora na luvena. Ni da raica na Lako Yani 14, na bula i Mosese, e liutaki ira na Isireli mai na veivakabobulataki mai Ijipita. Nona vakararavi ka dusimaki na Kalou, ka vakaraitaka tiko na Kalou na kaukauwa kei na dina ena mataka vinaka nikua. Ni da raica na bula ni turaga ni valu kei na italanoa tiko mai na Maciu 8:5 kei na 13. E vakabauta o koya ni rawa ni vakabula na nona tamata cakacaka na Gone Turaga o Jisu. Talanoa kilai levu. Turaga ni valu. Tukuna o Jisu, aio, au na lako yani. Au na lako yani. Au na lako yani, na vakabulai koya. Cavuta na turaga ni valu. Sa sega ni yaga mo lako yani ka curu ki na noqu vale. Sega. Mo cavuta ga mai vei au na vosa. Emeni. Sega ni yaga vei iko mo lako mo lai curu na noqu vale, sega. Cavuta ga mai na vosa. Ena mataka vinaka nikua. Emeni. Ena qai bula kina na noqu tamata. A qai vaqo na Gone Turaga o Jisu. Au sa qai kunea vei ira na Isireli e dua na vakabauta levu duadua. Me vaka tu yani ivalavala ni nodaru bula. Cavuta ga mai na vosa. Ena mataka vinaka nikua. Me vukei keda na Kalou na nodaru bula ni veiqaravi. Emeni. Ni da raica oqo e vakaraitaka tu na vakasama vakaVolatabu. Na vakabauta kei na cakacaka e rau veisemati. Praise the Lord. Na vakabauta e vakamuataka na cakacaka ni talairawarawa ena mataka vinaka nikua. Ni da raica na Iperiu, ia kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. Koya sa tarava na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Ni sa saumi ira tale ga era dau sa vakasaqarai koya. Vakacava na mataka nikua? Vakacava na bula ni vakabauta qaqa tiko qori? Levu tu na mataqali vakabauta, so e bula mada vaqaqa, so e gogogo, so sa tekivu yali yani. Me vukei keda na Kalou ena mataka vinaka nikua. Emeni. Tiko, au vakabauta ni tiko vei iko na vakabauta qaqa me daru qarava kina na itavi na loma ni yabaki oqo, ni sa vakalougatataki kedaru kina na Kalou, sa sotavi kedaru na Kalou, ka nuitaki kedaru ena mataka vinaka nikua. Kena ikatolu, mo vakaraica, mo vakaraica ga na Kalou. Stay focus. Vakanamata vua na Kalou. Josua, na itavi tu e matamu, sega ni itavi rawarawa. E gadreva ga na bula mo vakanamata tiko mai vei au. E veigauna kece mo vakaraici au tiko mai. Praise the Lord. Nomu veiqaravi, nomu itavi, o na sega beka ni rawata ena vatagedegede ni vuravura oqo. O na rawa ka ga ena mata ni Kalou. Emeni. Mate ni vuravura oqo, de dua iko na sega ni rawata. Ia na mate ni Kalou, io. Me vukei keda na Kalou ena mataka vinaka nikua. Josua, na levu mai na irogorogo. Tu qori na matamu, na uciwai mo takosova. Tu mai o Jeriko, tu mai o Ai. Na veika kece qori sa tekivu lako kece tiko mai vakamalua vei iko. Vei keda na isoqosoqo lotu ena mataka saka nikua. So na gauna dau yaco mai vei keda eso na veika vaqo. So wale ga na rorogo lalai. So ka so midi. Sa mai tao tu nomu veiqaravi. Emeni. Sa vakadrukai tu na nomu bula. Na bula ni tawa vakabauta kei na bula ni galili. O so ga na ka lalai wale ga. A valaki sara tu ga na nomu bula vakabauta. Me vukei keda na Kalou ena mataka vinaka nikua. Josua, levu na ka ena lako mai nomu vakasama. Na cava na yaco ni ko sa sega ni raici Jisu se vakanamata vua, ka da vagolea tani na matada mai vei Jisu? Cava na yaco? Sa sega ni da stay focus. Sa sega ni da vakanananu, vakanamata vua na Kalou oqo. Sa da vagolea tani. E cava dau yaco vei keda? Dua na italanoa e tiko mai na Vola Tabu. Maciu 14:30. Talanoa kei Pita. Nona taubale ena dela ni vai. Praise the Lord. Na lako se taubale, e vakaraici Jisu tiko o koya. Ni sa rai tani me raica na kaukauwa ni cagi, sa qai rere ko Pita. Ni sa rere o Pita, sa tiko me lutu dromu me luvu, sa qai kaciva o koya, Turaga, ni vakabulai au. Qai dodo yani ena liga ni Kalou oqo. Praise the Lord. So na gauna nomu ilakolako sa tiko mai, sa sega ni raica na Gone Turaga o Jisu. So na ka sa rorogo tu e yasana, sa tiko mai vakaleqa tu na nodaru bula ni veiqaravi. Emeni. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou. Maroroya na nomu vakabauta ena gauna ni nomu dredre. Emeni. Maroroya na vakabauta ena gauna ni nomu dredre. Vakaraici Jisu tiko ga ena gauna ni nomu sega kei na veiganiti. Na gauna mada ga e sega, vakaraici koya tiko ga. Na gauna ni ko tu duadua, vakaraici koya tiko ga. Ena sotava na nomu gagadre. Ena vakarautaka vei iko na sala. Emeni. Ena mataka vinaka nikua. Tolu ga na dina lalai me coka ga ni da vakaraica tiko na Gone Turaga o Jisu. Sa i koya na noda vakasama. Koya oqo e dau bose tu ka tu ga every 1 na miniti, 1 na sekodi, bose ka, lako tu, lako tu. E dau vakatara na vu ni ca me dau saga me a volata na noda vakasama. Mo dreta lesu na veika makawa me kau mai mo mai raica tu. Me vukei kedaru na Kalou. Tukuna o koya oqo, Josua, mo vakayaloqaqataka nomu vakasama. Mind of courage. Vakayaloqaqataka tiko na veisiga. Baleta na sasaga tiko na vu ni ca me vakarusa, me kauta mai na vosa, na veika kece sa sega tu ga ni rawa. So na gauna, na irogorogo ga ni timi kadua sa da mai druka rawa tu i ke. So ga na irogorogo mai dua na vanua, e sa dredre sara na cavu kalawa. Praise the Lord. Sa druka sara ga na noda vakasama. Tukuna o Josua, koya oqo me vakayaloqaqataki tiko. Me vakayaloqaqataki tiko. Mo rawa ni raica matua tiko, mo vakaraici au tiko mai. Au sega ni kila na cava nomu vakasama tu na mataka nikua. De ru tu qo, dua tale na vanua tu kina nomu vakasama. Kevaka e dua na ka me daru vakavinakataka, koya oqo. Vakavinakataka nomu vakasama. Me vinaka tu nomu vakasama ena veigauna taucoko. Praise the Lord. Emeni. Me vukei keda na Kalou ena mataka vinaka nikua. Kena ikarua, ko na tamata e loma. Josua, koya oqo tale ga mo vakayaloqaqataka tiko. Nomu lewa e loma. Dou sorosoro rawarawa, dou datuvu. Qai yaco ga me tou sa tiko vakasokosoko rawa tu. Ko na tamata e loma. E dredre me kilai, o iko ga o kila tiko. Emeni. Josua, koya oqo, Mo vakayaloqaqataki koya tiko vakalevu ena veigauna taucoko na nomu veiqaravi. Vakacava kedaru ena isoqosoqo lotu mataka nikua? Au vakabauta na isoqosoqo lotu eke e sega ni dau yaco vei keda na datuvu, na sorosoro, na reverse gear vakamalua, lai sideline tale tu yani, qai vakairoiro tu mai. Me vukei keda na Kalou ena mataka vinaka nikua. E bolei tiko ga na noda bula. Emeni. Au bolei keda tiko ga. Na tamata e loma qori me vakayaloqaqataki tiko ena veigauna taucoko. Me kakua ni dau soro, kakua ni dau datuvu. Me vukei keda na Kalou ena mataka vinaka. Kena ikatolu, koya sara la qori na yava koya e tu qori. Yava ni qai. Praise the Lord. Tukuna o koya qori me vakayaloqaqataki tiko o Josua. Ni a bolea o Kelepi na yabaki 85 mai vei au na ulunivanua, e cavukalawa o koya. E sega ni vodo na motoka. Sega. E cavukalawa. E? Nikua sa sivia na noda lako vakaveitalia. E lailai tale na mileage ni motoka, e levu tale na mileage ni yava qo. Ka dina. Me vukei keda na Kalou. Me vukei keda na Kalou. Emeni. Tukuna, vosa tiko vei na yavamu. Tukuna vua, kua ni vucesa tiko, kua ni vakadamele tiko. Vakayaloqaqataka tiko na yava qori, yava qori. Na yava ni kauta tu na itukutuku vinaka. Praise the Lord. So na gauna sa vakaulubale na yava, e? Me vukei keda na Kalou. Au vosa tiko vei keda, vakayaloqaqataki keda tiko na ilakolako oqo. Emeni. Aleluya. Josua, kaya vua, sa lagilagi na yavadra era kauta tu na itukutuku vinaka. Tolu ga na ka au biuta vei keda na mataka. Dou wawa ena mata i Jiova. Waraka me vosa vei iko, qai cavuikalawa kei na veiqaravi. Vakabauta, cakava na ka e tukuna vei iko. Kena ikatolu, vakanamata ga vua na Kalou. Focus your eyes. Vakaraici Jisu ga. Ena tekivuna, ena vakacavara. Kena tikina e tolu dina lalai. Nomu vakasama me vakayaloqaqataki. Koya na tamata e loma me vakayaloqaqataki tiko. Koya na yava ni qai qori. Praise the Lord. Me vakayaloqaqataki. Mo ni kalougata ka qaqa. Vakalougatataki kemuni na Kalou ena mataka vinaka. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ko ni sa veivakananumi vei keimami edaidai. Na dina kei na mana ni nomuni vosa na neimami Kalou. Vakauasivi na Kalou me keimami dau waraki kemuni. Keimami vakabauta me keimami cakava na veika ko ni sa lesi keimami kina, me vaka ni lesi Josua kina. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakananumi cecere bibi oqo vei keimami. Ko ni sa vakananumi keimami rawa na neimami Kalou. Baleta ni sa tu tale tu oqo vei keimami dua tale na macawa. Me dei na yalo, me vakasucumi na yalo ni qaqa. Na yalo Turaga na Kalou na kena vakatetei na cakacaka ni veivakurabuitaki oqo na Kalou me vaka ko ni sa kacivi keimami kina. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, gusumuni vei keimami. Nona bula, nona vuvale, nona veiqaravi. Ni vakalougatataki koya. Vinaka vakalevu sara na Kalou ni siga edaidai vei ira na sema tiko mai. Sa neimami vata na votavota edaidai na neimami Kalou. Keimami sa lesu ke, keimami sa lesu ga na sala tani. Keimami sa lesu ke na Kalou, keimami sa lesu ga na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na aua oqo me rokovi, me dokai. Me vakacerecerei na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vakasausauta mada ga na vosa. Na veivakananumi da rogoca ke turaga kei na marama. Qai totoka vei au na kena tikina e tolu. Qai vosa na Kalou, tukuna o koya vei Josua, Josua, na tikina kece ga ena butuka na qeteqete ni yavamu. Au na solia vei iko. Hallelujah. Na vanua ga o butuka kina, rogoca qo, ena solia vei iko na Kalou. Na kena compound, se na vale, se na tamata, se o cei ga. Baleta na cava? Ni o sa vakadabera na yalo ni qaqa. Ni o sa vakadabera na yalo ni kaukauwa, na yalo ni toso, na yalo ni bolebole. Se mani vakacava na veika ena takoso, Calvary Temple, rogoca qo, sa soli vei iko na Kalou. Soli vei iko na Kalou. Tolu na dina, veivakananumi vei keda na dau vanua, tukuna o koya, matai, mo vakabauta, mo cakava. Ke mala sa sega tale kina na vakatitiqa. Sa sega tale kina na caka, mo raica rawa, o qai qai. Orait. Qai ga, lako ga. Baleta na cava? Na ivalu qo e nona ivalu, sega ni nomu. Hallelujah. Hallelujah. Loma ni macawa qo, rogoca qo, dau vakatara na Yalo ni Kalou me cava? Kauta mai e dua vei iko. Mo qai vakavakatukanataka na vakabauta toka qori vei iko. Me ra cava? Mo rawa ni rawai koya kina. So na gauna you miss it, iko vakacala. So na gauna iko talaidredre kina, mo vosa sara vei koya. Qai cava? Sa takoso mata vei koya. A vaka dua na qasenivuli loma ni macawa ga qo. Nona yalo sara ga. Sega ni kila ni oti ga na vica na tolu ga na siga, takali na marama qo, qasenivuli tiko e Iji. Cava e kaya tiko talatala? Rogoca qo. Na Kalou sa soli tu vei iko na area qori, na compound qori, na tamata qori. O iko ga cava? Tu vakarau. Ei, Calvary Temple, tu vakarau na veigauna kece ga. Me vukei keda na vosa ni Kalou. Sega walega, vakaraica tiko na Kalou ena cakacaka ni veiqaravi qo. Baleta na cava talatala? Na time frame ga e soli vei iko na Kalou. Au nikua sa yabaki 40 vakacaca. Au sega ni kila. Deu 50 se 60 sa kauti au na Kalou. Sa au sega ni qase. Me vukei keda na Kalou. Hallelujah. Rogoca qo, na time frame e soli vei iko na Kalou, cakacaka kina. Baleta na cava? Dua na siga o na qai duri ena mata ni Kalou. Mo sa lako tu yani. O, tamata dina. Au vinakata me cavuti vei au na vosa ya. Io. Au vinakata me cavuti vei au na vosa ya. Baleta na cava? Na noqu veiqaravi, na noqu cakacaka. Sa soli oti tu na Kalou. De dua beka o vosa tiko nikua vei iko, se o sema tiko mai na biau livaliva oqo. Basika na yalo ni datu, na yalo ni rere. So na ulunivanua dau dredre, mo cava, mo kinoca, mo vesuka, mo so na gauna sa dau taura tu ga, sa qai. Ei, Calvary Temple, na Kalou oqo. Koya se koya, koya tiko ga. Koya, koya mo ka vei ira, vei ira na qase e liu. Koya, koya tu ga me yacova edaidai. Ena koya, koya tale ga vei ira tabatamata ena muri tiko mai. Never change. De dua beka o dabe tiko nikua, vakarorogo tiko edaidai. Au via masulaki iko tale ga edaidai. Au sega ni kila na leqa o lako curuma tiko. Ka ga au kila, kevaka sa rawa ni solia na Kalou na ka kece me baleti iko, na leqa, na dredre, na cava ga, rogoca ko tu na Turaga. Kemuni, nomuni na ivalu, ni lewa na ka kece ga. So na gauna ga dau basika vei keda na yalo e cava? Madua. Nikua na kena siga. Kena ivunau sa rogo oti vei keda. Laga vei keda na talatala ni sere qo, de dua beka o dabe tiko nikua. Tabarua i cake. Leqa cava ga o lako curuma, au vinakata meu masulaki iko edaidai. Hallelujah. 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 Lako vakamalua vei keda na talatala ni sere. O sureti iko, cauravou, goneyalewa. Ke o vakarorogo tiko mai, ke o sema tiko mai, se dabe tiko na vale ni Kalou edaidai. So na gauna dau basika na yalo e lomalomarua, na yalo ni vakadonui iko. Me vukei keda na Kalou. Rogoca qo, kakua ni raica na leqa qori. Qori sega ni nomu leqa na raica na leqa qori. Qori nona leqa tiko na Kalou. Nomu itavi ga ko tiko mai. Au via masulaki iko. Kakua ni rere, kakua ni madua. Kua ni kauta lesu, kua ni kauta lesu Calvary Temple. Nikua na kena siga, kena draki, kena vale tale ga edaidai. Mai, au waraki iko i ke. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Dua tale. Mai. Mai. Na leqa e tiko qori, na dredre e tiko qori. E, aleluya. Na mate e tiko qori, kauta mai ke. E, aleluya. O, vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Thank you, Jesus. Mai. Mai. E, aleluya. O, cauravou, goneyalewa. Mai. Mai. E, aleluya. O, vinaka vakalevu Jisu. Tabaroi cake. Ke o sema tiko mai, cauravou, goneyalewa. E, aleluya. Mai. E, aleluya. O, vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Lord. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kua ni rere, kua ni madua, ena tiko ga vakamatavuvale qo. Mai, cauravou. Mai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Mai. Mai. Kevaka rogoca mai na luvemu, rogoca mai, rogoca mai na isere ni Turaga na luvemu qori, kauta mai ke. Oh, rabababa, shika mamanda, rababa sara. Hallelujah. Oh, vinaka vakalevu Jisu. Oh, rabababa, shika manda, rabasaya. Spirit of the living God. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Spirit of the living God. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Oh. worship you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Hallelujah, hallelujah. Vei keda na kena vo ena mataka edaidai tiko mai muri, kerea meda dabe sobu ena mataka oqo. Kevaka o vinakata mo qai cake mai, gole cake mai. Kakua ni o raica na tamata, raici koya. Raica na Kalou ena mataka oqo. Josua, mo tamata kaukauwa ka qaqa. Be strong and be a man. Na cavuikala mai na mataka edaidai, kauta mai na nomu leqa. Sega ni o kauta vua na tamata, iko kauta mai vua na Kalou. Baleta ni o kila na Kalou na iwali ni nomu leqa kece ga. Sega ni dua na ka e dredre vua. Oh, hallelujah. Vei keda na qai cake mai na mataka oqo, vinaka vakalevu na cavuikalawa. Cavuikalawa mai ni o vakabauta na Kalou ni na rawa ni ia na veisotavi. Ena sotavi iko vakaidina ni o vakararavi vua. Cavuikalawa mai ena vakabauta ena mataka edaidai. Hallelujah. Kakua ni o raica vakacava na levu ni leqa se na kena dredre. Vakaraica tiko na mata ni Kalou. O koya vosa vei keda ena mataka edaidai. Vakadamurimuri au ena masu oqo, taura na masu oqo me nomu masu vua na Kalou ena mataka edaidai. Au kerea meda sa na cuva ki sobu ena masu. Kevaka o tiko mai muri, o vinakata mo vakadamurimuri keimami na kena vo, cakava vakakina ena mataka edaidai. Kemuni Turaga Jisu, au rogoca na nomuni vosa. Au sa cavuikalawa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni lomani au. Vinaka vakalevu na nomuni kauwaitaki au. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi ena dina kei na rarama ni nomuni vosa edaidai. Au sa cavuikalawa mai niu kila o i kemuni na iwali ni noqu leqa kece ga. Au sa biuta taucoko oqo vei kemuni. Au na lesu i vale. Au na sega ni lesu ena lolou. Au na tacake. Au na vakavinavinakataki kemuni. Baleta niu kila ni oqo sa siga ni qaqa vei au, na nomuni tamata edaidai. Au na kauta vata kei kemuni na noqu ikaukau i vale ena mataka oqo. Vinaka vakalevu na rogo masu. Vinaka vakalevu na sauma na masu. Vinaka vakalevu na rogoca na kerekere kei na sauma na noqu kerekere. Noqu leqa ni vuvale, levu se lailai, au sa biuta taucoko vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka oqo. Au vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka kei na noqu vakarokoroko me sa nomuni tiko ga na Kalou. Jisu na iVakabula dau loloma duadua ga. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na bula ni vakararavi vei kemuni. Vinaka vakalevu na rogoca na masu kei na sauma tale ga na masu era cavuikalawa mai na nomuni tamata ena mataka edaidai. Baleta ni ra kila ni ka dina na qaravi kemuni, ka kaukauwa na vakararavi vei kemuni na Kalou. Ni ia na veisotavi vei koya na marama oqo, vaka kina vei koya na turaga ya, na cauravou kei na goneyalewa. O, me ra lesu i vale ena mataka oqo, lesu ena sala tani, ni ko ni sa vakadinadinataki kemuni ena nodra bula ena mataka edaidai. Me dua na macawa vinaka, macawa totoka vei keimami na macawa mai oqo. Ni keimami kila Turaga na Kalou vata ga ka dina vei keimami ena veisiga sa oti, ena dina tale ga vei keimami ena macawa mai oqo. Vakalougatataka na veiyalo taucoko sara era cavuikalawa mai ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na rogo masu kei na sauma na masu. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka kei na vakarokoroko me nomuni tiko ga na Kalou. Jisu na iVakabula dau loloma duadua ga. O, haleluya. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Vakasausautaka na Kalou. Totoka na keda irairai ena mataka oqo. Vakalougatataki keda vakadua sara na Kalou. Vei keda na gadreva na veituberi, lala tiko na rumu ena yasana mawi, ena yasana matau. Lako drau lako vata kei na dua. Tiko dakumu ena mataka ni na drau veitalanoa vakalailai. Ena dua tale vei keda na korasi ena mataka oqo. We give all the glory to Jesus. Au kerea meda na tucake vata taucoko. Kina kina vei keda na noda lotu ena mataka edaidai. Tucake vata kei au ena mataka oqo. Au kila ni sa levu na vuce sa, se vakacava? Tucake, tucake, tucake vata kei au. Da mai lotu ena mataka oqo, qarava na Kalou ena yalo e marautaki koya. We give all the glory to Jesus. Vakalesui taucoko vua. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, we give all the glory to Jesus. To Jesus. Oh, and love is wonderful love. Vanua ga tucake tu kina. Laveta na ligamu i matau. Laveta na ligamu i mawi. Qai lavaka na nomu Kalou edaidai. Tukuna vei koya, Turaga, mo ni rokovi. Mo ni laveti, vakavinavinakataki ena mataka edaidai. Hallelujah. Glory to your name. Glory, hallelujah. Vinavinaka ena nona Solia vua na nomu vakavinavinaka ena siga levu edaidai. Glory to your name. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we worship you. We worship you. Vinaka vakalevu. Solia vua na nomu vakavinavinaka ena siga levu edaidai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Glory to your name. Vakavinavinakataki koya. Turaga, keimami vakarau vakasuka ena nomuni vale. Oh, hallelujah. Vinaka vakalevu, soqoni totoka. Keimami vakila, Turaga Jisu, ni tiko eke na nomuni tiniara vakalou. Vakalougatataki ira na nomuni tamata ni ra suka i vale ena siga levu edaidai. Me kakua ni dua e lako ena lolou. Me ra tacake tiko ga, vakavinavinakataki kemuni. Ni ko ni vosa vei keimami, sotavi keimami ena dina kei na rarama ni nomuni vosa. Vakalougatataka na veiyalo vakayadudua era tiko rawa na nomuni vale ena siga levu edaidai, kei ira era sema tiko mai ena biau livaliva na siga levu oqo. Neimami vata na veivakalougatataki mai vei kemuni. Jisu na iVakabula dau loloma duadua ga. Oh, hallelujah. Hallelujah. Vakasausautaka na Kalou. A suka vei keda na lotu ena siga levu edaidai. Kakua ni guilecava na noda lotu ena kena gauna na yakavi ena 5 na kaloko. Vakalougatataki kemuni vakayadua sara na Kalou ena siga levu oqo. Sa noda.